Bet. Lihat nangka di angklung yuk. Mana? Tuh, kemarin gua dapat sama Pendil. Ada orangnya enggak? Ya kita lihat dulu. Kemarin gua metik sama Pendil, mateng. Gua makan deh berdua. Manis. Manis. Yuk lihat dulu yuk. Ada orang kagak? Ntar Iya kita lihat dulu. Kita intip dulu. Iya. Kali-kali ada yang matang lagi. Iya. Nangka gua ada yang mateng nih. Kebiasaan kalau mateng kan pada hilang. Wah, ini mah bener mateng. Dan aku bersihin dulu ah. Ntar gua tarik. Ah, matengnya mesti nyengit ini mah. Bisa jatuh ini mah. Gua tungguin dulu ah karangan di sini dah. Gimana ya gua nungguin ya? Biar ini dah. Tungguin dah. Jatuh hari ini. Wah, gua tungguin dulu dah bagian pengen tahu ke sore. Ada yang di angklung. Bukan malah apa. Dek, ngapain? Lu ngapain sih? Mau main, Dek? Mau main apa petik nangka gua lu? Kita nangka. Gua Nangka gua main. yang hilang mulu. Lu nih kali nih. Barangan. Kita mau baru, kita mau minta ini. Minta. Ada wangi, Dek. Ora mana wangi sih? Mateng-mateng sih ora ada. Ini ada baunya. Nek. Mana tuh ora ada? Mana mentah semua? Oh, lu di atas. No, no, yang atas no. Gede banget, no. Tuh kagak ada. Oh, no, lu daunnya udah kuning no ketara no. Saya kenapa, Dek? Enak baru nyeksa dia lo kalau lu pinjem nangka gua lagi di bawah sanen. Ntar kita udah pinjemin kagak ditaikan. Gua taikan, gila cepetan, kirim pinjam. Ndek emang mau naik ini. Oh, ponakan pelit banget dong. Lah iya pinjam, suruh minjem tangga doang enggak pada males. Yuk, yuk, yuk. Tapi bener taikan ya. Iya. Udah ya. Iya, udah gila cepetan. Di mana? Di bawah sanen. Cepetan, cepetan. Kalau bener ya. Iya, kalau suruh sama dia apa-apa pengen minta, Pak, cepetan. Ini bocah ada gua ada tahuan nangka gua. Mana, Bet? Boleh ngomong nggak? Iya. Ini minjem. Awas nih. Ini kita udah pinjemin tangga nih. Kalau kagak ditaikin, kita korok we ntar dia ya. Iya. Assalamualaikum. Pinjem tangga. Minjem tangga. Yang mana, Bob? Ini. Nih. Minjem dulu, Bang ya. Bentaran, potong. Ya, potong. Iya. Iya. Bentar. Yuk, yuk. Lama asik minjem tangga doang enggak? Jauh. Nih, tidak pinjemin tangga. Mana? Awas apa? Oh. Tuh. Pengen, ntar dia jatuh nih. Ya. Udah yang itu tuh. Iya, iya. Oh, mentah. Tuh, tuh yang itu tuh. Ah. Naik kenapa ke atasan? Takut banget pegangin. Mentah juga tuh. Ah gimana Oh, sih? yang atasan, Dek. Lu menyiksa gua makanya lu ngambil tangga ini pendek begini. Angsrot, Be, angsrot. Enggak, enggak, karena kalau emang lu pengen yang mateng lu ambil. Gila yang tinggian, lu ambil. Gila Ndek tungguin. Udah ngangsrot doang dikit lagi. Pengen jatuh, Ndek. Udah gila ambil. Tukar, tukar, Tukar gila, sana. Ah, bener nyeksa bener Ndek lu kalau mintaan. Atau gue pelit. Oh. Lu lagi nih ngambil tangga cekak begitu. Wah, ponakan bener-bener dah. Lama banget bocah bener-bener nyeksa gua. Nangka buat titrik kan itu. Wah. Nangka kesayangan gua no makan. Gua Nih, tinggian nih. Mana? Ini. Tuh. Nah, ini nih nyampe nih kali meneh. Coba lu nih. Tadi kan nyampe sebenarnya. Lo nyampe kemana? Wah, tinggi banget lo. Udah naik. Pegangin. Iya. Pegangin dah. Bang pengen makan. Nah, Iya, tuh, iya tuh. iya iya. Dah. Ntar nggak apa, Dek. Ah, Iya, iya, naik doang kagak bisa gua mah. Tuh, Lagi orang takut. nyampe tuh. Itu orang nyampe. terus ke atasan. Terus. Alasan, Tuh, tuh, Mbak. ora dah, ndek enggak kuat dah. Iya, ilah. Enggak. Dek. Enggak. Mendingan ngambil lagi dah. Ngambil lagi. Ada banyak. Tuh, kan tuh. Depan ini panjang. Enggak, lu nyari ada tangga yang panjang yang dipasanin mah. Gidah, cepetan. Itu udah nyampe tinggal. Ora, gua tinggal pengen seangkut tinggian. Rodan doang. Kagak, kagak, udah cepetan ambil. Udah, kalau mau dipetikin sama mendek dah, gidah ambil. Sono. Salah, ini salah. Udah cepetan. Apa? Ya lagi jangan minta nangka. Enak banget bodak kendel. Cepetan lu nyari lagi yang panjangan. Ya. Ngecak bener lu. Dapet nih panjang nih. Ah, kelihatannya eksak bener ah. Lu parkir lu, parkir lu. Sono, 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 sono. Kagak enak kita mah yang punya tangga pinjam-pinjam mulu. Lagi kau minjem sekali lihat tak. Udah. Eh, oh, barang masih kagak. Sama bapak lu. Terus, Terus. oh, barang masih ya. Kagak dipetikin juga. Ada, bet. Terus, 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 terus. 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 Berat. Ya, tuh, nih, dah. Nih, terus, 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 ya. Dah, deh, naik. Pegangin. Ya. Ya, mewek. Pengen makan nangka enggak sih? Ya. Heran gua tahu gue nangka mateng. Kejar tinggi ya naiknya. Ya. Pegangin beneran. Ya. Ntar lo, diam. Ntar lo. Keren banget lo. Baunya kan? Mateng ini moral lah pisan gue buat Fitri. Orang yang mateng. Lah benar. Udah, anda turun ah. Turun yang atasan deh. Ah, enggak. Orang yang mateng, orang yang mateng. Udah, anda turun ah. Ada yang atasan satu lagi. Agak ada. Ah, orang yang mateng ah. Satu lagi. Capek main tangga. Ah. Matang itu gue tahu. Lah iya, kita dikerjain sama dia. Kerjain yuk. Ntar dulu masih Ya, diri ke ntar atasan. asal dia ke atas. Ya terus nih ke atasan deh, terus Nah, deh. ya, terus, terus. Iya terus majuan. Terus deh atas. Mana sih? Oh, no, ya, no. Terus, No, naik, naik, naik ke atas terus, ujung, ujung. Ah. Ya terus. Mana? Terus, Gua takut, terus. ah. Ya itu lagi. Kagak ada yang mateng. Ada, terus. Tuh, ya itu. Kagak juga semua itu kagak mentah semua. Lu mau bau mulut lu doang kali bebaun ah. Kagak ada. Bener tadi, ada baunya. Oh dah, udah turun dah. Kagak ada yang mateng. Kagak ada. Udah, turun dah. Ada yang atasan. Mana sih tuh? Semua yang dia buka itu atu-atu tuh. Terus. Biar. Ah, ini tangga gua gimana, Bay? Woi. Woi, ini gua turun gimana, Bay? Bocah bener-bener, Bay. Gua turun gimana nih? Eh, tangga kagak ada, Bay. Bay, ponakan gila makan semua, Bay. Ah, lah bener dia diseksa. Hah, ini gimana gua, woi? Woi. Ini gimana enggak, woi?